bore da i chi gyd. Gobeithio bod pawb yn gweld ni. Da ni yn croesawu chi yma o Ynys Môn ata ni heddiw ma'r fore braf iawn. Croeso arbennig i Ysgol Gynradd Amlwch. Da ni'n ymwybodol bod chi gyd yn barod amdano ni bore yma, a croeso i'n gwestai arbennig ni heddiw ma, Cassie Wyn. Mae gennym ni fore da iawn o'n blaena ni heddiw yma yn rhan o gweithgaredda gaeaf llawn lles. A mi fyswn ni yn hoffi yn fawr iawn i gael eich croesawu chi gyd a deud mae Cassie sydd hefo ni heddiw yma yn awdures, yn gantores, a mae hi yn ysgrifennu nifer fawr o'r caneuon mae hi'n yn ei canu ei hun. Mae Cassie'n enedigol o Fangor. Os dwi yn gywir yn bellach yn byw yng Nghaerdydd, Cassie? Dyna ni, Nghaerdydd yn ardal Grangetown, ie. Mae Cassie wedi cyhoeddi nifer o lyfrau yn eitha diweddar, yn benodol ar gyfer plant. Wedyn, dwi'n siŵr byddan ni'n cael pyn bach o flas ar hynny fel da ni'n mynd drwy'r bora. A maen nhw yn lyfrau reit gerddorol, a bob un ohonyn nhw'n arbennig o dda. Ac ella bod rhain a chi wedi gweld addasiad o un ohonyn nhw, sef Dawns y Ceirw, ar y teledu dros Dolig 2020. Mae Cassie yn ofnadwy o brysur ar hyn o bryd, achos yn ystod y flwyddyn dwytha, mi gafodd hi ffenodi yn Fardd Plant Cymru, a mae honno yn andros o job bwysig yn mynd o gwmpas, wel, ar hyn o bryd yn eitha rheithiol yn da Cassie ti'n ymweld â bobl. Ond mae hi yn mynd i fod yn y swydd tan 2023, a mi fydd hi yn ystod y cyfnod yn rhannu chariad at straeon a barddoniaeth hefo chi fel Plant Cymru. Mi fydd na gyfle i holi cwestiynau yn nes ymlaen. Mae gynna fi rei wedi dod i law yn barod gan criw blwyddyn 5 a 6 Ysgol Gynradd Amlwch, ond croeso i chi roed cwestiynau yn y ffenast chat ar waelod yr sgrin os oes ar ei yn dod gynnwch chi sydd yn ymuno hefo ni bore yma. Dwi yn mynd i basio drosodd rwan i Cassie rhag i mi fod yn gwastraffu dim o'ch amser chi i gymwynhau y sgwrs. A felly croeso cynnes iawn i chdi Cassie ata ni yn Ynys Môn. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i ti Bethan am y cyflwyniad hael a chroesawgar yna. Helo Ynys Môn. Helo blantos o phobl ifanc Ynys Môn ac athrawon a oedolion y bosib. Gobeithio eich bod chi gyd yn cael bore braf hyd yma. Dwi wastad yn teimlo'n eitha rhyfedd gwneud sesiynau fel hyn pan nad ydw i'n gallu eich gweld chi, achos mae natur fy ymweliadau fe mewn ysgolion. Dwi'n cael gweld gwynebau plant ac yn cael teimlad o'r ystafell, ond mi na i ngorau glas i gyflwyno ambell syniad ac i sôn chydig bach mwy am beth dwi'n neud efo chi heddiw. Felly Cassie Wyn di'n enw fi, ac dwi wedi bod yn ddigon ffodus o dderbyn rôl Bardd Plant Cymru fis Tachwedd, ac mi fyddai yn y rôl yma am 2 flynedd arall. A dwi'n yn gwybod pa mor gyfarwydd ydych chi gyda gwaith Bardd Plant Cymru. Ond mae'n golygu mod i yn cael ymweld â gymaint o ysgolion a phosib i sôn ychydig am werth a phwrpas a mwynhad barddoniaeth. Rwan, mae barddoniaeth yn gallu teimlo fel gair mawr eitha llwythog o dro i dro. A mae barddoniaeth yn rhywbeth sydd yn eang iawn hefyd. Mae barddoniaeth yn amrywio o fod yn bennill mewn cân, yn lyrics mewn cân Justin Bieber, neu efallai yn ddarn o farddoniaeth sydd ychydig yn fwy syml, fel cerdd gan fardd mewn llyfr. Mae barddoniaeth yn ymddangos mewn ffilmiau. Ac felly dwi jyst eisiau dangos i chi heddiw sut mae barddoniaeth yn ffitio i ffordd mewn gymaint o ffurfiau gwahanol
Cantores ydw i cyn ydw i'n unrhyw beth arall. Dwi'n mwynhau canu geiriau a'i perfformio nhw. Ag mae caneuon wedi dal fy nychymyg i ers o'n i'n blentyn ifanc iawn. Mae yna hyd a lledrith o fewn a lawon, ac wrth gwrs mae yna hyd a lledrith o fewn geiriau hefyd. Dwi'n ymwybodol mai teitl y sesiwn yma, da ni'n sôn am, da ni'n crybwyll y gair chwedla a storio, ac i ddeitha chi'n gryno lle gychwynodd yn ddiddordeb i mewn storio a barddoniaeth a chanu, oedd yn y stori Dylwyth Teg. Rwan mae stori Tylwyth Teg, straeon Tylwyth Teg, straeon hyd a lledrith, yn straeon da ni gyd yn gyfarwydd â nhw, boed hynny yn yr iaith Gymraeg neu ar ein sgrin ni. Dwi'n siŵr bod llawer un ohonoch chi wedi gwylio ffilmiau Disney, o fod yn Moana, i fod yn Cinderella, i fod yn rhai mwy diweddar fel Frozen. Mae yna un o'r nhw, Black Cauldron, sydd digwydd bod yr unig ffilm Disney sydd o y dras Cymreig. Mae gennych chi Brave hefyd, sydd â'i chysylltiadau hi yn yr Alban. Ac felly'n tyfu fyny, o'n i'n gwylio lot o'r ffilmiau yma ac yn darllen lot o straeon Tylwyth Teg yn Gymraeg. A mae straeon Tylwyth Teg yn amrywio yn ei themau. Fel da ni gyd yn gwybod, mae yna bethau daionnus, mae yna bethau cyffroes, mae yna bethau positif yn digwydd i gymeriadau o fewn straeon Tylwyth Teg ac o fewn chwedlau yn gyffredinol. A mae yna bethau hefyd sydd ychydig yn fwy heriol, yn fwy anodd, yn galed i'r cymeriadau, ac sawl antur yn cael ei phrofi hefyd. Ac felly, o'n i'n meddwl sy'n ni'n sôn wrthych chi gynta am un o'r llyfrau i mi ryddhau llynedd, flwyddyn dwytha, llynedd. Llyfr o'r enw Calon Rew. Mae Calon Rew, wrth gwrs, yn golygu Ice Hat. Ac fel y gwelwch chi, o ddelwedd fy ffrind Efa Blos Mason ar lunydd o Gaerdydd ac animeiddwraig, be sydd gynnon ni ar y clawr yma ydy Phoenix bach, tanllyd, ac mae gynnon ni greadur yr ia sydd yn cydio ac yn gafal yn dyn mewn calon las rewllyd yr olwg mewn rhyw fath o gawell. Ac ni'n meddwl swn i'n darllen y stori yma i chi. Dydy hi ddim yn stori hir iawn. I chi gael blas o'r math o beth dwi'n sgwennu, ond hefyd o stori sydd wedi hysbrydoli gan straeon Tylwyth Teg i mi dyfu fyny ni darllen. Felly dyma ni. Yng nghrombil y mynydd rhew, roedd brenhines yr eira yn byw, ac yno eisteddai ar ei gorsedd o fore gwyn tan nos. Roedd pob ddodrefnyn a phob darn o emwaith wedi ei seirnio'n gain. Doedd yna unman tebyg i'w phalas yn y byd. Dyma fy nheyrnas, yr harddaf yn y fro, ond chaiff neb fentro yma rhag ofn i rywun fy mrifo. Doedd neb o'r pentref cyfagos yn hoffi brenhines yr eira. Yn wir, roedd rhai yn ei chasau. Trodd ei chalon yn dalpo rew ers cyn cof, a doedd dim modd ei dadmer. Ceisiodd yr angylion ei dadmer, ceisiodd y ser, a cheisiodd pelydrau'r haul hefyd, ond heb lwc, doedd gandi'r un ffrind yn y byd. Un noson glir, wrth edrych tua'r ser, sylwodd ar gomed danllyd yn saethu drwy'r awyr. Glaniodd y fflam ger y frenhines.
Wedi iddi gymryd golwg agosach, gwelodd mai aderyn bychan ydoedd. Yn ei braw gwaeddodd, "Beth wyt ti eisiau? Cadw a draw!" Ond roedd yr aderyn bach yn fyd. Doedd o ddim yn symud. Roedd o wedi brifo ei adenydd ac yn methu hedfan. Roedd ei fflamau'n graddol ddiffodd. Wrth i'r dyddiau fynd heibio, sylweddolodd y frenhines nad oedd unrhyw arwydd bod yr aderyn yn gwella o gwbl. Llithrodd deigryn i lawr ei boch a glanio ym mynwes yr aderyn. Ar amrantiad, roedd y fflamau'n ailgydio, a'r aderyn yn hedfan. Teinodd yr haul ei belydrau dros deyrnas y frenhines gan ddadmer y palas a'i chalon hithau. Roedd popeth o'i chwmpas yn gynnes unwaith eto. A dyna ni'r stori chi, Calon Rew, ac mae hi'n llawn o negeseuon gwahanol, yn llawn o themâu gwahanol, ac yn aml iawn, dyna ydy stori dda, stori sy'n cydio, stori sy'n ensymud neu stori sy'n ysbrydoli. Ydy stori sydd wedi selio ar themâu sy'n teimlo'n bwysig i ni, a'r themâu da ni'n teimlo perthyn â nhw. Ac wrth wraidd y stori honno i mi sgwennu, cyfeillgarwch a chysylltiad ydy'r hyn sydd yn dal y stori. Mae Brenhines yr Ia yn greadur reit unig ar y cychwyn, wedi penderfynu bod hi'n mynd i gloi ei hun allan o weddill y byd, ac mae hi'n unig iawn o'r herwydd. Ond weithiau, wrth i rhywbeth gwahanol estyn i law ato ni, mi rydyn ni'na hefyd yn meddalu ac yn gallu agor, ac mae ffrindiau felly a chysylltiad a chyfeillgarwch yn bwysig iawn. A mi soniodd Beth gyna bod yn llyfrau fi yn rhai cerddorol, a pan dwi'n sgwennu llyfrau, dwi yn dychmygu sgôr ffilm a lawon a cherddoriaeth i gyd fynd â'r stori, i gefnogi'r stori. Felly, mi ddath Calon Rew allan ar ffurf ffilm fer dros fis Rhagfyr hefyd. Ac o'n i'n meddwl byswn i'n dangos honno i chi, mwyn i chi gael gweld sut mae stori yn gallu datblygu mewn i rhywbeth sy'n symudol ac yn fwy bywiog eto. Be mae ffilm ac animeiddiad yn gallu wneud ydy ychwanegu dimensiwn hudolus i stori barod. Felly dwi'n mynd i drio rhannu'r sgrin efo chi rwan. Dwi'n ffyddiog mod i'n mynd i allu gwneud hyn. Chi'n gallu gweld gobeithio wir. Felly dyma ffilm Calon Rew.
Dyna ni. Dwi'm yn gwybod os ydych chi dal i weld y sgrin neu ddim. Yndan ar hyn o bryd, Cassie. Ydych. Felly, os na i pause share, dyna ni, diolch yn fawr Bethan. A dyna chi, calon rew, enghraifft i chi, sut y gall hedyn stori fynd o gloria llyfr ac ehangu i fod yn rhywbeth cerddorol sy'n symud ac yn fyw. Ac dwi wedi bod yn brysur iawn dros y flwyddyn dwytha. Mi fus i hefyd yn gweithio ar lyfrau gyda amryw o arlunwyr. Ac unwaith eto, dyma stori arall i mi i chreu. Ac mae yna thema bwysig yn fan hyn eto yn gyson gyda calon rew. Cyfeillgarwch ar hyd sydd yn perthyn i gyfeillgarwch a chysylltiad. Tonnau cariad ydy enw'r stori yma. Ag pan o'n i'n hogan fach, dwi'n cofio darllen yn y Gymraeg am y tro cyntaf, y stori'r forwyn fach, Little Mermaid, da ni'n eitha cyfarwydd efo hi ar ffurf ffilm Disney. Ac felly, mi oedd creu stori am forwyn a'i pherthynas hi gyda rhywun sy'n byw ar y tir yn teimlo fel rhywbeth cyffroes iawn. Oedd yn ngalluogi fi arbrofi lot gyda'r gwahaniaethau rhwng tir a môr, rhwng dwy oedd yn wahanol iawn i'w gilydd, o gefndiroedd gwahanol, yn bobl gwahanol iawn, ond unwaith eto yn y man canol na, fel y ffenix bach tanllyd a Brenhines yr Ia, yn gallu dod o hyd i'r hyn oedd yn ei cysylltu nhw. Felly, mi ddarllenau'r stori yma i chi, ag mi wna i chwarae'r gerddoriaeth oedd yn cyd-fynd â'r stori. Ag yn ystod y gerddoriaeth tro yma, does na ddim animeiddiad, felly dwi am i chi gau eich llygyd tra da chi'n gwrando arni, fel eich bod chi'n gallu dychmygu y delweddau a'r stori eich hun, achos dyna ydy pŵer dychymyg. Mae dychymyg pob un o'n ni'n hollol wahanol ag yn unigryw, ag mae'r dychymyg yn gallu mynd i unrhyw le. Felly dyma'i Tonnau Cariad, llyfr, yr ail lyfr i mi, Ryddhau Llynedd. Dyna ni, y clawr, gyda'r arluniadau wedi creu gan artist o Ogledd Cymru, Eli Stringer. Ymhell o dan y dyfroedd, gorffwysa morwyn dlos, yn gaeth i'w chragen fregus, o fore gwyn tan nos. Rhyw ddiwrnod, ar ei theithiau, drwy'r dyfroedd dyfnion du, fe ddaliwyd pen ei chynffon mewn clymau geirwon cry. Ei chalon fach sy'n drymaidd wrth geisio diodde'r boen, a'i chorff yn sownd mewn raffau yn gwasgu am ei chroen. O'r diwch, fe ddaw golau yn fflam i gynnau'r nos, i ddatsod clymau fyddai'n rhyddhau'r forwyn dlos. Daeth dwylo anghyfarwydd i wrando ar ei chri gan ddangos môr o gariad at forwyn fach y llu. Dyma gyfeillgarwch sydd am uno tir a môr, gan greu'r alawon harddaf yn symffoni o gor. Yn honnau maith ei cariad, fe welai'r ddwy yn siŵr mai dim ond drwy gydweithio y deuai hedd i'r dŵr. Mae'n amser i mi adael, mi ddoes i wneud fy rhan, mi fyddai'n gwylio drosot a thwarchod di o'r lan. Mae pellter yn gwahanu, mae hiraeth yn cryfhau, fel curiad ton a thywod, bydd cariad yn parhau.
Dyna i chi tonau cariad. A dyma'r gerddoriaeth oedd yn cyd-fynd â tonau cariad. Felly dwi am i chi rwan gau eich llygyd a dychmygu'r stori yn dod yn fyw. Dychmygu'r delweddau ydych chi wrach yn rhoi gyda rhai o'r penillion i chi clywed rwan. Sut ydych chi'n gweld y forwyn? Sut ydych chi'n dychmygu'r tir? Sut ydych chi'n dychmygu'r palas o dan y dŵr? Felly, dyma ni. Waith eto. Trac sain. O'r diolch na fflamu gannau'r nos so Mae'n amser I mi adael, mi ddoes I wneud fy rhan. Mi fyddai'n gwylio drosodd a ddwarchod I o'r lan, er bod bellter yn gwahanu, nid yw'r hiraeth yn gwanhau.
Y perthynas tongaeth y wal, wir gariad sy'n gallu gweld y sgrin? Ydan, Resume. dyna fo. Nid bach o amser. Dyna ni. Trac sain y stori Tonau Cariad. Mae'n dangos i chi felly bod stori, hyd a lledrith a barddoniaeth ddim yn un peth i'w roi mewn bocs, a mae naill peth a'r llall yn gallu bwydo ag ysbrydoli gilydd. Mi nath Tonau Cariad gychwyn fel penillion, ac yna mae dychymyg yr awdur neu'r bardd yn gallu mynd â nhw wedyn i lefydd gwahanol. Gobeithio'ch bod chi wedi dyfeisio, dychmygu a chreu delweddau diddorol o fewn eich dychymyg eich hun tra'n gwrando ar y cyfansoddiad yna. Felly, o be dwi'n ddallt, mae yna gwestiynau ar yng nghyfar a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i'w hatab nhw os medrai. Felly, Bethan, ai ti sy'n gofyn y cwestiynau? Ie, mae gen i rei cwestiynau wedi dod gan y criw yn Amlwch yn barod, a fel oeddwn ni'n deud ar y cychwyn, croeso i unrhyw un ychwanegu cwestiynau i'r chat, mi fyddai'n cadw golwg. Ond mi gychwynna ni hefo cwestiwn gan Mia o Amlwch. Cwestiwn Mia ydy, sut ydych chi'n teimlo pan glywsoch chi mae chi oedd wedi'ch dewis fel bardd plant Cymru? Mia, mae hwnna'n gwestiwn neis. O'n i'n teimlo yn gyffroes ac yn andros o hapus, achos dwi'n angerddol iawn tuag at ddeud stori, ond deud stori yn y Gymraeg hefyd. Dwi'n meddwl bod gynnon ni iaith mor hardd a chain ac unigryw i'n gwlad ni, fel bod y cyfle i rannu hynny ar wefr, ar hwyl sy'n gallu dŵad gyda'r iaith Gymraeg oedd hynny'n yng nghyffroi fi'n fawr. Ac wrth gwrs, mae'n gyfle i gyfarfod gymaint ohonach chi hefyd dros y blynyddoedd nesaf, felly gobeithio byddai'n dy gyfarfod dir o Mia. Un arall wedyn gan Tesni yn dilyn yn dwt o hwnna deud y gwir. A o'r cwestiwn hwnnw ydy, ydych chi'n hoffi bod yn fardd plant Cymru? Dwi yn hoffi bod yn fardd plant Cymru. Dwi wedi cael cyfle i ymweld â lot o ysgolion yn barod, ac dwi wedi hyd yma sgwennu dipyn o gerddi dan gomisiwn i wahanol bethau. Felly, dan gomisiwn ydy pan mae rhywun yn gofyn i chi sgwennu cerdd i nodi digwyddiad arbennig. Ac mae hynny wedi bod yn lot o hwyl. Dwi'n dysgu fy hun sydd wedi rhoi deadlines a chydig o ddisgyblaeth i fi'n hun. Ac mae'n gyffroes iawn hefyd, achos fel rhywun sy'n sgwennu caneuon a straeon, mae cael ymweld â phlant yn rhywbeth sydd yn ysbrydoli fi. Felly, mod i'n gobeithio ysbrydoli pobl ifanc, mi ydych chi hefyd yn y sesiynau yma yn rhoi gymaint o'ch hwyl a'ch
hasbru chi i mi, felly ynddo dwi'n hoffi hynny'n fawr. Mae hwnna wedi ryw gychwyn atab cwestiwn erin. A cwestiwn erin oedd beth sy'n ysbrydoli'ch barddoniaeth chi? Am gwestiwn gwych. Be sy'n ysbrydoli fy ngherddoriaeth i? Wel, dwi ym Mangor ar hyn o bryd achos dwi'n gweithio ar gynhyrchiad theatr newydd fel sgwennwr a chyfansoddwr. A dwi'n ynghartra, dwi'n edrych allan drwy'r ffenast. A'r olygfa dwi'n weld ydy ardal Eryri, y mynyddoedd, a mae yna goed a llwyni a cheia yn ymestyn ymlaen ni. Ag mae natur yn fy ysbrydoli fi yn fawr iawn iawn. Dydy natur wrth gwrs ddim yn rhywbeth sydd ar wahân i ni. Da ni'n rhan o natur fel pobl. Ag mae teimlo'n agos at natur yn rhywbeth sydd yn rhoi lot o gysur a llonyddwch i mi. Wrth gwrs, beth sydd yn wirioneddol wefreiddiol am natur ydy'r harddwch sydd o'n cwmpas ni ym mhob un congol, boed o mewn blodyn, yn y ffordd mae canghenna yn ymestyn tuag at yr awyr, yn y ffordd mae y waliau cerrig wedi eu siapio mewn llefydd sydd yn fwy gwledig, mewn breb oen bach. Ges i neffro bore yma i sŵn adar man yn cyfathrebu yn siarad gyda'i gilydd. A mae'r syna yna gyd yn syna cerddorol iawn ac yn syna ac yn gerddoriaeth, os liciwch chi, nad ydyn ni cweit yn gallu brofi ar un fath mewn dinas, ac felly mae pob un sŵn man a mawr sydd o'n nghwmpas yn ynghartra fi ac yn ardal Eryri yn rhywbeth dwi yn ei werthfawrogi yn fawr a dwi ddim yn ei gymryd yn ganiataol. Felly, grynhoi'r atab, mi fyswn i ddim yn prif ysbrydoliaeth ydy yr harddwch naturiol sydd o'n nghwmpas Da. Da ni gyd yn gorfod gwerthfawrogi y ffaith bod ni'n byw mewn ardal mor fendigedig fan yn y topio yma. Cwestiwn gan Rwbi nesa, a mae hi'n gofyn, be di'ch hoff farddoniaeth? Os na un peth fedrwch chi ddeud hwn di'n hoff farddoniaeth chi? Ti'n gwybod be, Rwbi? Oes, mae yna fardd ac awdur o'r enw Maya Angelou o America. Ag mae hi yn sgwennu lot am hawliau a phwysigrwydd tegwch o fewn pobl. Ag mae ganddi gerdd, mae gen i sawl cerdd wych, ond mae yna gerdd o'r enw I Rise, Still Like Dust I Rise. A mae honno yn gerdd sydd yn crybwyll yr heriau a'r pethau anodd sy'n gallu dod i'n rhan ni, ond yn bod ni'n codi ac yn mynd tu hwnt i'r heriau yna. A dwi'n meddwl bod ni gyd fel plant, pobl ifanc ac oedolion yn gallu profi pethau sydd yn teimlo yn anodd yn y byd yma. Wrth gwrs, wrth i ni weld y newyddion ar hyn o bryd, da ni'n empatheiddio ac yn meddwl yn cyfoedion a'r plant sydd yr un oed â chi, sydd yn profi pethau anodd iawn iawn yn yr Ukraine ar hyn o bryd. Ac felly mae cerddi fela yn codi calon rwy'n ac yn gwneud i rwy'n deimlo yn benderfynol bod gynnon ni'r gallu i newid y byd. Dwi'n gobeithio, Meia, bod hynna wedi neu Rwbi wedi ateb dy gwestiwn di, a yn sicr mae o'n gwneud i ni feddwl dipyn bach dydy am be da ni'n ddarllen a sut mae hwnnw'n yn gwneud i ni feddwl am y byd o'n cwmpas ni. Mae Aidan wedi cymryd trywydd gwahanol efo'i gwestiwn o, a mae mae hon yn un anodd i'w ateb swn i'n feddwl i chi da. Be da chi'n hoffi fwyaf? Canu, sgrifennu, ta actio? Canu di'r ateb yn syml. Mae canu, beth sy'n anhygoel? Dwi'n teimlo chydig bach pan dwi'n canu mod i'n hedfan, achos wrth chi glywed eich llais yn dod allan, da chi'n anghofio am bob dim arall. A hefyd, mae'n brofiad eitha rhyfedd chi, achos pan da chi'n sgwennu alaw, pan da chi'n cyfansoddi alaw ar newydd,
weithiau mae alaw, da chi'n mynd hollol siŵr o le mae'r alaw yn dŵad. Mae fatha bod na rhywbeth yn digwydd i chi a bod chi yna wedyn fel offeryn. Mae na fardd gwych o'r enw Rumi sydd wedi disgrifio anadl pobl a wedi cyfeirio at bobl wedi'n cymharu ni gyda yr offeryn y ffliwt. Dwi'n siŵr bod chi gyd wedi gweld be di ffliwt. Ac mae'r ffliwt, y ffordd da ni'n chwarae noda drwy'r ffliwt ydy drwy dywallt anadl mewn i'r offeryn. A mae canu'n brofiad eitha tebyg. Da chi'n teimlo fatha rhyw offeryn a da chi'n cyfrannu'r alaw i'r byd wedyn. Felly mae canu'n lot o fwynhad. Mae canu mewn cora yn hwyl. Dwi'n gwybod os oes unrhyw un arall chi'n canu mewn cor yn yr ysgol. Dwi'n gwybod bod yna lot o gorau da iawn yn Ynys Môn. A mae canu fel rhan o grew yn gyffroes iawn, achos dio ddim brofiad mor unigol wedyn. Mae'n brofiad lle da chi gyd yn cefnogi harmonies eich gilydd. O, gwych. Mae gynnon ni gwestiwn wedi dod i mewn rwan gan Cwrt y Celyn, gan Solomon o Cwrt y Celyn. A dwi'n wedi gyfuno hwn hefo cwestiwn sydd wedi dod gan Cai o Amlwch. Os mae Cai yn gofyn sut gychwynnoch chi sgwennu, ond mae Solomon yn gofyn yn benodol be nath ysbrydoli chi i sgwennu llyfrau blant. Mae hwnna'n gwestiwn da, Desol, achos dwi'n meddwl bod fi erioed wedi ceisio ysgrifennu llyfrau blant yn fwriadol. A be dwi'n fwynhau am stori dylwyth teg neu ffilm wedi hanimeiddio, boed hynny'n Studio Ghibli, boed hynny yn Disney, boed hynny'n ffilm fawr fel Marvel neu Spider-Man. Maen nhw'n straeon, weithiau, bod i label nhw'n straeon i blant, maen nhw yn straeon hefyd, lle mae lot o oedolion yn gallu i cael eu cyfoethogi a dysgu ohonyn nhw, achos mae yna wersi difyr iawn mewn straeon fel hyn, a da ni'n gweld weithiau yn y byd mawr lot o'r cymeriadau da ni'n dod ar ei traws mewn stori blant. Maen nhw o'n cwmpas ni yn y byd, ac felly dwi'n gobeithio bod hein yn straeon mae plant yn ei mwynhau, ond bod pobl hŷn yn ei mwynhau hefyd, ac mod i yn niwadd fy ugeiniau, dwi yn mwynhau darllen straeon i blant dal i fod, achos dwi'n teimlo i bod nhw yn ysbrydoli ac yn dysgu lot o wersi syml a chymhleth i mi am sut i fyw fy mywyd. Dyna ni, mae hynna'n ateb y ddau gwestiwn yna yn gryno iawn. A dwi'n meddwl bod gynnon ni amser am un bach arall. A mi awn ni at Osian Michael wedyn, a mae o'n gofyn, be di'ch hoff lyfr chi? Osian Michael, be di'n hoff lyfr i? Be ydy'n hoff lyfr i? So be, oedd hi'n ddwrnod llyfr y byd doedd? Oedd hi'n ddwrnod llyfr chydig wythnosau nôl. A dyma fi'n mynd ati i bori drwy lot o'r llyfrau o'n i'n ei ddarllen yn blentyn. Yna rei ymlaen i'n fanna. Ac 2 o'r llyfrau i'n ei bigo o'r fasgad fyny yn fy llofft oedd Straeon Alfie yn yr awyr agored gan Shirley Hughes. Dwi'n meddwl os da chi'n gyfarwydd efo gwaith Shirley Hughes. A hefyd Elfed yr Eliffant. Ond felly, o ran y llyfrau ni ddarllen yn blant, swn i'n dweud bod Elfed nad yn reit agos ati. Dwi'n gwybod os da chi wedi darllen Elfed, ond mae'n stori am yr eliffant lliwgar sydd gymaint eisiau ffitio mewn ac eisiau cuddio ei liwiau i fod o yn peintio ei hun yn llwyd i ddiflannu gyda gweddill yr eliffantod. Felly mae'n mynd i'r cae grawnwyn. Pan mae'n glawio, mae o'n trochi hyn yn y cae grawnwyn, yn y cae grapes, a mae liwiau fo gyd yn ddiflannu. Ond wedyn, wrth i amser mynd yn ei flaen, mae sydd y grawnwyn yn llithro i ffwrdd, a mae'n liwiau fo'n ymddangos eto, a mae'n gorfod derbyn y niwedd y stori i fod o'n wahanol, a mae'n penderfynu dathlu hynny. Mae yna ddelweddau hardd iawn yn y llyfr yma, felly os ydi Elfed yr Eliffant gynnwch chi'n yr ysgol, neu os ydych chi'n chwilio am lyfr newydd i'w brynu, ni fyswn awgrymu Elfed i chi'n fawr iawn.
Mae hwnna'n neges bwysig i ni gyd, yn dydy, derbyn pwy ydan ni a byw hynny a mwynhau. Union. Dwi'n meddwl bod ni'n dod i gyfnod diwedd y sesiwn rwan. Ga i ddiolch yn fawr iawn Cassie am ymuno hefo ni. Mae Gwasanaeth Llyfrgelloedd Ynys Môn yn ddiolchgar iawn i chdi am ddod ata ni ac am roid y cyfle. Nid yn unig i blant Ysgol Gynradd Amlwch, ond i blant Cwrt y Celyn ac i unrhyw un arall sydd wedi dealu mewn heddiw yma i'r sesiwn Zoom. Diolch yn fawr iawn am rannu dipyn bach o dysbrydoliaeth a beth sydd yn dy annog di i sgwennu a gwneud i ni gyd feddwl hefyd am sut allwn ni fod yn greadigol a sut mae gair yn gallu troi yn rhywbeth arall ac yn gallu bod yn rhywbeth reit rymus a creu delweddau gwmpas o. Diolch yn fawr iawn am yr holl gwestiynau sydd wedi dod i mewn. Dwi'n siŵr bod Cassie wedi cael dipyn bach o fwynhad yn meddwl am bethau dipyn bach yn wahanol. Mae Ysgol Gynradd Amlwch yn deud diolch o galon i Cassie am y sesiwn wir di mwynhau di ysbrydoli i gyd y staff a'r plant. Diolch o galon. A diolch yn fawr iawn i yr Reading Agency am asiantaeth allan am drefnu y sesiwn ar yn rhan ni. Ac wrth gwrs mae o gyd wedi bod yn rhan o gweithgaredda gaeaf llawn lles. Fel da ni gyd yn edrych ymlaen rwan at y Gwanwyn a'r Ha, i ni gyd gael mwynhau dipyn bach mwy ac a gweld mwy ar yn gilydd a symud yn ymlaena. A mae mae yna fwy o ddiolchiadau'n dod i fyny yn y panel chat, a dwi'n siŵr fe Cassie mwynhau mynd drwy'r rheini mewn munud. Diolch o galon. Diolch yn fawr iawn i ti Beth. Croeso. Welwn i chi'n fuan. Diolch yn fawr bawb.